미래기 밍셀이 돕세니라 시기 마이카이데기 마야모 이곡 노나 비카스 NBS나 코름 자리 아마디 따람노 옥샤리 마양이 마펌도 구돌 땀제나 바기다 막당아 시수 와캉나 사가시아둔 이자바 호라리 소리야마 각보둔의 락샤리 와리아 시기 마밍디 가두기 와리아 시부 이비락비 만다 톡쇼 잉리바 아마디 시크라바 가나가 수마리 리나자바나티 와캉나 마뽕파나 사가자바니 혹식 마얌 뿐나 묵다미느라시 Class 12 loiraba matung Imphalda laiduna DM Arts College da tamjage khankiba apamado thungjare haidana nungaiba phongdokpa oina mamanaba khara punsilaga makhoigi farm gi sangtap aduda sak sanari ningthem saksa fana duda famduna masado haifet non tharaga mayadu kamli mai khusidigo hai punsiba haiba imphal pamba nang amukta kam khulu laune yadrini idea punsibana ngamaroye ai game kan sanari ye sana badi aina loina puthu edana thong thak padi ai mata yaw ngamo liamana ibungo wata adudi phammaga ngamdre he sining ba ma yawre punsi bana linthoi kausi hai bro dudi liamana khabai aduna ai lamprai nang da hatlage punsi ba khara sa thoktu nai ko phagi dawni kaino khabai ni hekta tharku tawri budu madu phari bro liamana naram chana 닝티엠 나무 나이코시 너야네 목다 나이코 본시바다 온신누나 니빠 낭나 레이도리바 마팜도 가이드냐바 본시바나 아샵잡바 마팜디 캉드리다 당와이반다디 렌토 항바 아마타 레이트라바 말리 티바 팡드레 타게 리싱 아홈 혼바부디 레이바 아두부 바라다디 마두 야ም나 당이다나 아이코 이몽기 피밤시가 다들 리싱 아홈 혼바 가이드디 아몽 아모 오이다 닝티엠나 헤라 이붕어 누비니 수나티 nupa masani college karabani nang adum hiptana longduna leirage haibro college salabasu thabak subu setpa dum mayai kaino mafam thiyu private job su mayam leiri badudi ponsi bana sinda haibadi laibani thabak oina tawra kande hekta yadabani de bondo lembana amu aina hangi sidi khumdene ponsi bana matam khara kai sampa thoksom le kai de leiba tari aduna mal chu khare hong aduga mathang gi season haurakpadadi college ke hostel da oina laina batawraki handaki di nang haudre ningthiamna mamal gi wadine rent adi yamna hongba pamunu sida laire aidi nati deposit ka tawdro thagine kya thige punsibana deposit ka di tawdeda thagi di lising amaga samanga khaktani ai shu khanba yaba khallaga sina pharani dana ningaba ningthiamna hainaba laibani ko pot amada bu yamna hongaklaba asoi wa ma laibagini dana lembana asiarese ensang suloi selakli sakto thijin ba kaidogi noyani kada yuno kaleja ga matan gado morong melo sasat sathuk na batawrasi yum han ba thingkina bani ningthem ma hakna plate masa ma hawki bado puthore madu ubada lemana kaino tawrisi dia tangkhayam na kalai setkhaba ningthemna ho si na sakhre usina ponsiba ningthem di yenglaga usi thibong jaw sidia mathang inumiti ponsiba mapa sana jawbaga kholgi magic thauba ta chawbadu loina duna imphal da ponsiba bu thinbala am mafamadu yaurabada gate to sana jawuna hangtoktuna gari adu thauselaklam yumbu oiriba ngamba mangoldu ge sofa da famduna gari gumba ma iduna leirambadagi ingangangna gari thauselakliba adom de yengthore gari du susumang de khamduna borakliba potchai singado thangtharak phawri sana jawa ngambagi mit yengado khangladuna atada nahan bara si yengba lakseramani itay mana ka ahangba lay haibadudagi ngasidagi angang si layna ba haiduna thilagwadan thinba lakseramani ha itay mada su call tawraga haijakibani ngamba tapna ha ren ahangba aingonda so hairamba tawdine masigini pise ngambana room si ahangbadi lay adubu room dudi mi thambadi haibaga nangdi sakhi emongdagi hobe senthoraktuna haima sana jawa noi la abro se room dagi soni noina hana poching ase puraga kakhalamu sana jawa na hoi taima purak pa singdo makhoi ahum sangnu honsin ba hawi sakhi ngambada onsinduna moi pabung do imungda amukta sangbiro sakhi summa puroibada uhai khara khaksi hairamduna parap imungda sanghiram ngamba support honsiliba punsibada haifet yengduna imung adomda fingna sangki shakumda lairiba mahaki nupi ge manakta sanglaktuna shauna
하이니피, 가이나 낭나 떠오리시나? 아이나 마두기 가두다 미 탕금시 하이바나트로. 샤키나, 땀나 강비요 가이노, 가나 따나바 라오리바나. 아이나 낭원다 한진 하이크라바나트로. 아시리 미 탐바 야로에나, 낭나 아남 깔리바 시카리기노 하. 가이다오게 시보, 아두기 플로르다 레이람바 안강 카라나 하이람바다기, 모이 바봉나 아돔 타자리바 시보. 하이, 모이나 하이람바 칸나테네. 아이나 수싱나바 카라 레이네. 오, 싱나비라누고, 와 얌나 강나검시, 톡히바 탁독도 꼬이래. 하우 그래? 가얌 꼬이나 가도 솔론 치라가 탐키게 하이바노. 미 레이나다바도는 헤나 끼크레. 마탕나디네. 레이나바 락바 코딩막 마탁기 플로러시다 로이나막 탐니. 니피, 낭 아이나 하이시 따로이드라. 샤키 답타나. 미 레이나다바도 아두니 헤나 농아이티. 마탁기 플로러시디 미 얌나 레이라바디 와칼수 카직당 오이라바수 파니다나. 아두기 떠오리바니. 파이파이. 아두가 가리고마 파타눈다 톡룩라바. 낭 아이부디 와로부 야를고. 시 하이람두나 ngam바 샤나자보 호이나 쌍키바 롬마두다 짱키. 샤키 답나. 마하산단기 앙앙 아마 라키바데기 용가세 용만드라바니 헌텟 오이바세 망아이크레. 숑드나 본시바 롬마두 예행바다 럭셔리 오이바기 폿 카라 아마 슐레이람. 예행바다 렌 오이나 산독비 롱가 만디 용마시기 미워 야마기 가하나 오이람바가 수마리. 샤오바나 시가시디 샤오크레다. 본시바다 몽 온친두나. 이봉어 본시바. 가시디 온통나 샤오크레다. 마말 왕감니보. 파자바 빈팅 kaya sutilini masiria. Sana jawa nuklaga. Ta jawa mamalgidi khara wangi. Atay yengobadagi sika se khara shawi. Atay singadudi as isaga seleng phangga leiba chat nateda. Mamal wang amasu wangna nungaina leiba na phanidana. Bathroom toilet su attach tawbanina sina phare. 본시바 마파나 아홍마 마mal thiramlibaduga tawriba gapsiga mathamoya noksai. 마파나 가시 카르 파제람무기 gaptawo phangjaribane khallaga ngambasu sanglaktuna. 이봉어 낭기 밍나 가리 거바. 본시바 거위 ngamana masigi 가시 낭나 탄다 라이바 하이나가드라 yen. 하이나드라바수 세겜 플로라시다 라이펑 아마 세마키. 본시바나 하이나가니다 바봉. 샤나 자오바나 아슈 파제크라바 가시라 가리게 하이나로이도리바노 마팜시 샵자리 칼리바니 아이 코이데. ngam바나 플로르시디 미야마다 탐드리바니나 미 라이타바시다 나탄다 라이바디 누가이가드라 하이바니다. 카라 라이라가바디야 낭기 룸메트 아마 바봉나 세마키. 이코이기 렌시다 라이리바 아야마나디야. 이뱀 하고 싱다 샤나바니 마코이디 호렌 뿡 아마니 스와이드 할락나가니. 모이드 수네 낭 라이 하이바시 하이키게고. 낭수 마코이가 하라오라오 핵 라이미나. 나탄다 라이바 달라바쇼 마코이 가데 핵다 쌍아가 라이미나오고. 누미다항 와이람기 마탐니. 본시바 마파 라이링아이데디 롬마도 쌍락바가 마샤데 이틸라마 파오라바쇼 가리슈 컨질루다바니. 마파 샷크라바 마탐 마시다디 마탄다 라이라바 마탐다 마샤도 이하이 하이닝다바 이남남 신마만바기 모옹아 마타오레이. 마샤 마탄다슈 칼리. 아이시보 마카드 숭 꼼타두나 하늘 라이람바 싱아두가 샥캉르로 시라니. 하이슈 하이바니 플로르시데 이탄다 라이바시 와칼시 이양 양샤데다. 아샤가 동아로이다. 아샤포 짜라가 레라게 ngasigidi. 아두가 하이engdi 산데수 오이바니나 마카드든 꿈라가 워리워타이 샤나오게. ngasaidigi ngihakta suppo thadri ngihaktum hipthageda. 본시바 파몽다 쌍눈 힙타이 bathroom madomdagi mi laibagi samil fangbugumna tawragi. Akaga maromduna thongsiladuna nga thaduna kanagumba man hikna kappagi. 샥다 무한바 아마슈 머미 샤미 오이나 머미 두다 우락바두다 머미 또 노이두나 통실라돔디 예나이. 본시바나 그리노 떠오리바시나. 아이 와칼나라 와칼나 오이라바슈 아토파 미 라이바곰나 파오리바시나. 마시부 아이 와칼나라니. ngaihak khanjani adu lam sangna gari tongnu lakpaga oibaga kalu silma loibaga iru luja thoklaba matum hipthaba oibana masadu wabana suloiram. 낭는 ngasi aingonda tawribasi nang masigi mahaidi lemnadi mangoi. Aina sikrabasu aigi lambida yetnuna lakpa nanti aiga adum loina duna laigani. 본시바나 이산 가신두다 나 사로타 실라가 가리기 갑리바노. 까나도나 낭 하이리바 와드나 가리 도부 야오라바기
ꯁꯤ ꯏꯕꯨꯡꯗ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯝꯃꯨ ꯅꯤꯄꯤꯗꯨ ꯈꯨꯝꯗꯤ ꯍꯤꯛ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯅꯤꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯞꯀꯅꯨꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯥꯡꯒꯦ ꯅꯤꯄꯤꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡ ꯃꯥꯟꯕ ꯅꯪ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯁꯛꯄꯤꯌꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯟꯖꯥꯅꯩ ꯃꯥꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯗ꯭ꯔꯤꯀꯥꯟ ꯅꯤꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯞꯂꯒ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯑꯩ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯏ ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯊꯨꯅ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯉꯛꯇ ꯌꯥꯜꯂꯤꯕ ꯁꯨꯅꯤꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯊꯨꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯃꯤꯀꯞ ꯈꯪꯊꯣꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯅꯥꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁ ꯃꯪ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯅꯤ ꯇꯨꯝꯊꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯋꯥꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯃꯪꯅꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯍꯤꯞꯈꯤꯒꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯇꯨꯝꯊꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗꯒꯤ ꯁꯣꯔ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯣꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯃꯃꯤꯠꯇꯤ ꯄꯥꯡꯗꯕꯤꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯅꯥꯀꯜ ꯅꯥꯝꯃꯗꯨꯁꯨ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯔꯥꯛ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯁꯤꯗꯨꯅ ꯁꯦꯒꯥꯏꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯁꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯁꯣꯝꯗ ꯎꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯥꯂꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯄꯥ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯊꯔꯥꯛ ꯌꯥꯜꯂꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯪꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯏ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯔꯁꯨ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯣꯜꯂꯤ ꯃꯪ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯪ ꯑꯃ ꯃꯪꯕꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯇꯦꯕꯜꯗ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯇꯥꯋꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯇꯩꯊꯣꯛꯆꯩ ꯃꯊꯛꯇ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯁꯤꯂꯤꯡ ꯐꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯤ ꯃꯪꯂꯤꯕ ꯃꯪꯗ ꯑꯁꯤꯒ ꯐꯃꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯞ ꯆꯥꯅꯒ ꯄꯥꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯅꯦ ꯁꯤꯂꯤꯡ ꯐꯦꯟꯁꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯕꯦꯒꯇꯒꯤ ꯀꯞ ꯅꯨꯗꯜꯁꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯥꯕ ꯈꯔ ꯂꯨꯝꯈꯠꯂꯤ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯅꯕ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯕꯥꯜꯀꯣꯅꯤ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯨꯔꯕ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯑꯏꯪꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯌꯩꯍꯜꯂꯤ ꯅꯨꯗꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯥꯕ ꯂꯦꯞꯇꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯈꯟꯖꯩ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯁꯤ ꯌꯨꯝꯕꯨꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯔꯨꯝꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯏ ꯃꯤ 3 ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤꯅꯦ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯔꯨꯝꯒꯤ ꯊꯪꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯌꯥꯒꯥ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯅꯤ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯃꯤ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯃ ꯎꯕꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯤ ꯈꯪꯗꯗꯤ ꯈꯪꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐ꯭ꯂꯥꯁ ꯊꯥꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯐ꯭ꯂꯥꯁ ꯊꯥꯟꯖꯤꯟꯕꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯏꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯝꯕ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯗ ꯄꯪꯈꯜꯗ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯏ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯣꯡꯂꯛꯂꯕ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯂꯩꯕꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ ꯔꯨꯝꯁꯤꯁꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯔꯤꯕ ꯆꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯒ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯍꯣꯡꯅ ꯄꯤꯊꯣꯛꯏꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯕꯒꯤꯔ ꯍꯣꯏꯗ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯇꯕꯁꯤꯗ ꯀꯥꯁꯤ ꯈꯛꯀ ꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯨꯝꯁꯤꯗꯁꯨ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯌꯨ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯗ ꯔꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯅꯤ ꯃꯨꯛꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯇꯍꯥꯅ ꯔꯨꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝꯅꯦꯗꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ 2nd floorꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯍꯪꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯈꯔ ꯁꯥꯒꯠꯂꯛꯄ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ 2nd floorꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯔꯨꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜꯗ ꯂꯦꯞꯂꯔꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯪꯒꯦꯕ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯂꯒ ꯐꯣꯟ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯆꯪꯉꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯎꯕꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯅꯪꯂꯥ ꯉꯔꯥꯡ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯧ ꯐꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯐꯝꯃꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯈꯔ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯀꯜꯒꯤ ꯋꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯨ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯔꯥꯖꯨꯅ ꯇꯥꯔꯦ ꯅꯇꯨꯗ ꯀꯧꯗꯧꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏꯕꯗꯨꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯤꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯪꯉꯛꯑꯣ ꯐꯝꯃꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯤꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯃꯤ ꯔꯥꯖꯨꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯐꯝꯊꯩ
Rajuna nathana mathaksida leibadu nungaibro kidabro nangbo kidida mayamba tomana nang kinaba haibadi nati madugi kaadada leibadi khara seksina leibo punsibana kaidoba yaukige khara bera kabro Rajuna khara di kabani nungthi nungangbada yamna nungaitabani nangna kirabasu nungdang do sida tumsilao bai tombagi kaada maga tumnaba tomba Raju da mamit pairap yengduna phamung kupik siga ithanda tumba fok tagi tawrka sida punsibana yani da mayamba ai kaisu kiri ai gi kada adum tumgi tomana fagina tiye kirabati labo Raju na amu ado nangi mingsi kaiba tomana hoine kawine ming hangdrine Raju na amu tawrumni se khangabani mi ama thengnabada ming laifam hana hangadabani nanga maibo punsibana aigi ming punsiba kawai mayamba laifamna serogdagini amaga sakhangdaduna phone number su lawnarami nungdangi sak adu tuklaba matungda punsiba hayeng college salani haibagi wakhalda siarduda famduna mut amada lairi ahanba college kabaga oire hayeng si ahonningmana masado ngaiba ngamdrabani asumna khalingaida ceiling fan do tapna hairi punsiba fan do di yengkhali switch adom su amuk yeng switch to off tawduna layambada ubada daha amuk fan do yengkhatpada hanagi matawgumna karimta amuk tawramdri masana khara kigandaba mi su oiri tawrupliba mawong wasidadi akiba haifir fawbugumna tawi manakna amuk miyoyani muknabugumna sawum phangakmani phamung wasidasu nipi amana hekna kapagi mami sami oina urakpadudadi punsibado tu khangshungshung tanjadda ko lakpuri lingto na amuk akibagi magol hablakle masado khangpre khangna ko laklebado kanano haina yenglowada mataw ningthem oirambaduda koldo satpai khalli ningthemna imphal nupa punsibana hello faw haiba nangdene haurabra nanggi hainabiya ningthemna ha nang se laknaba yamna nungaine adugini saka sarabro nangbo punsibana sadrida ithandaga oire saka saningba poktida o kharasu sasillo saningdrabadi na sado hanadigi sekti ka maraga leire adumaina na thanda saba talena amuk sadrabadi yararoine asum leirabadi adum hainarakani na thanda sabasu saka ngai khosi noigi college ti kainumitigi kadoino haingdi kadoine aina hausikta haiba dialogue mayamdo magi khangnabi nupidaga haibaga mandra punsibana haisak nangna ngangthorakpasidiko marupni nungsibibagi hangakbaga malure aduga nangdi wakhal amada oire ningthiamna lembasu call waiting lai aduna call waiting lai taba nangonda tawraklaga wakhal si sagali ponine nangna khangpoti tukache he nangama ai thamage ai sum hainaraktri ngai khoi phagi tawani ses khokhum kasi nangsu nupi daunagi hekta paiki wakhal si aroi bi nuai hale unsiba nok thoklaktuna yamna taningdriko nangama yamna hainadre khara thuna nangi nipi ama simbi de yararoi adusu amuk kaina kana doiro ibungo nang hena tukachakre namanabadabu aduk yamna thajadaba o nangsu nupi dauna paibadi thukraba ngai kho punsiba wa amukta hangakhin kaino kaidorage tumina layo ningthem mayek singna tanaba haidana volume su leikhatli aduga phone do su manada napsil ningthemna kanano nangna laiminaribado punsiba swai lawi kaino nipa mathungsa da bataw ithanani lairibasi hais masi nipigi khonjelni nipa nang kari aron thabak tawi phagi oirabasu sum saurani nang ningthemna walo na gumsida nipa aina taribasibu aramna natida yamna wana na hebagi khonjela mataida punsiba hana tawrakliba mawong aduga akiba khara phawrga laibaga ningthemna hairikliba wahai aduga akiba amadi singnabana punchinduna nipa nang haisi asengbagira aimonda kinaba kaidi laknaba nateko matangsi phagi tawgadro aina kibadi kaigia kidoriba nati nang kari aron thabak tawruge kaidigi aron mano ai ngarang nangonda call tawrake tawramani nangona wafamsi haigena kaiwano nang kai tawrage ngarangsi hello ningthem kaino kai makol no tai mayam sibo sidi haying imada hairudaba yaroi record lahobna pharani
ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯁ꯭ꯋꯥꯁꯣꯝꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯍꯦꯜꯂꯣ ꯑꯁ ꯇꯠꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯀꯥꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯍꯩꯅꯔꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯊꯗꯨꯅ ꯐꯩꯖꯨꯞꯇꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯗꯤ ꯀꯥꯗꯨ ꯏꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯇꯨꯝꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯃꯆꯤꯜꯗꯨ ꯃꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯕꯥꯠꯔꯨꯝꯒꯤ ꯁꯥꯋꯔꯗꯨ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯑꯀꯤꯕꯒ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕꯒ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤ ꯔꯨꯝꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯔꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇꯗ ꯑꯇꯝꯅꯅ ꯇꯝꯅꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯁꯦꯂꯤꯡ ꯐꯦꯟ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯎꯪꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯎꯪꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯟꯈꯠꯂꯛꯏ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐꯦꯟꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯛꯄꯗꯗꯤ ꯀꯟꯅ ꯎꯪꯂꯤꯕ ꯐꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯪꯗ ꯎꯈꯤꯕꯤ ꯃꯃꯤ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯃꯆꯤꯟ ꯏꯁꯦ ꯁꯦꯒꯥꯏꯕ ꯃꯈꯩ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯅꯞ ꯂꯥꯎꯔꯕ ꯃꯁꯝ ꯃꯔꯨ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯇꯨꯅ ꯑꯈꯥꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯤꯂꯤꯡ ꯐꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯊꯔꯛꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯎꯏꯁꯟꯈꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯃꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯇꯞꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯀꯥꯗꯨ ꯏꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯝꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯅ ꯑꯁ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯊꯣꯡꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯅꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯍꯌꯦꯡꯁꯤ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯤꯅ ꯉꯟꯅ ꯊꯣꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯈꯔ ꯐꯔꯤꯉꯩꯗ ꯇꯨꯝꯍꯧꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯋꯥꯁꯔꯨꯝꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯪꯉꯨꯒꯦ ꯈꯟꯗꯅ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯊꯣꯡꯁꯨ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯋꯥꯁꯔꯨꯝꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯇꯥꯔꯤꯉꯩ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯍꯤꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯄꯗ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯍꯧꯅ ꯊꯥꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯃꯃꯥꯏ ꯇꯥꯔꯤꯕꯗꯣ ꯁꯦꯡꯕꯣꯏ ꯁꯦꯡꯗꯕꯣꯏ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯛꯇ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯏ ꯉꯁꯥꯏ ꯁꯥꯋꯔ ꯏꯁꯤꯡ ꯇꯥꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯈꯤꯕꯗꯣ ꯊꯤꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯋꯥꯁꯔꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯅꯪꯗꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯉꯥꯊꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯄꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗ ꯄꯤꯁꯜꯂꯛꯏ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯦꯛꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯆꯠꯅꯕ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯥꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯄꯗ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯎꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯅ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯒꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯇꯣꯝꯕꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯒꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯌꯦꯡꯕꯗꯧꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏꯕꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯑꯈꯥꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯌꯦꯡꯕꯗꯨꯅ ꯏꯍꯦ ꯋꯥꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯅꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯗꯤ ꯀꯣꯏꯗꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯩꯗꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯅ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯀꯔꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯂꯥꯎꯔꯤꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯆꯪꯉꯛꯇꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯛꯇ ꯍꯪꯉꯛꯏꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯋꯥꯔꯧꯅꯨꯗ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯒꯤꯅꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯏ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯆꯠꯄꯗꯨ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯇꯣꯝꯕꯗ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯒꯅꯨ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯁꯥꯈꯤꯗꯣ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤꯉꯩ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯁꯝꯂꯒ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯁꯥꯈꯤ ꯈꯪꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯂꯝꯕꯤꯁꯨ ꯇꯥꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯑꯁ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯁꯨꯀꯣ ꯄꯪꯈꯜꯗ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯐꯤꯡꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯈꯤ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯇꯣꯝꯕ ꯁꯥꯎꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯍꯥꯟꯅ ꯎꯕꯒꯤ ꯑꯊꯦꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯥꯡꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯁꯤ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯥꯈꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯪꯖꯔꯛꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯦꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯀꯔꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯏ ꯔꯨꯝꯒꯤ ꯁꯣꯗꯨ ꯍꯥꯡꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇ ꯁꯥꯈꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯝꯕꯁꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯃꯪꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯍꯟꯗꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕꯗ ꯃꯊꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯀꯌా ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯉꯝꯕꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯪꯕ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤ ꯆꯍꯤ ꯌꯥꯝꯂꯕꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏꯗꯤ ꯃꯥꯡꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯆꯍꯤ 3 ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯐꯔꯝꯂꯅꯤ ꯃꯤ ꯂꯩꯅꯔꯕꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯇꯥꯌꯣꯟꯅꯕꯗ ꯊꯣꯛꯏ
ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯀꯟꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯍꯥꯟꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤ ꯀꯟꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃ ꯁꯤꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯊꯦꯡꯊꯕ ꯇꯥꯔꯒꯅꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯠꯂꯕꯗꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯔ ꯄꯤꯕ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯏꯁꯥ ꯀꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗꯗꯤ ꯃꯤꯁꯥꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯅꯣ ꯃꯥꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯉꯝꯕꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯥꯈꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯧꯔꯕꯁꯨ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯄꯦꯟꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯖꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯃꯥ ꯁꯛꯄꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯨꯡꯍꯟꯒꯅꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯀꯣꯂꯦꯖꯇꯤ ꯆꯠꯇꯕꯤꯗ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯕꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯆꯣꯏꯔꯣꯜ ꯂꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯂꯧꯇꯨꯅꯕꯅꯤ ꯇꯥꯠꯅꯤ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯃꯆꯥꯅ ꯆꯪꯈꯤꯕꯗꯨ ꯀꯨꯏꯃꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃꯨꯕꯤꯗꯣ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯈꯟꯗꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯀꯞꯄꯨ ꯂꯥꯎꯕꯨ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯣꯕꯦ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯀꯥꯗꯣ ꯌꯧꯕꯗꯗꯤ ꯀꯞꯅꯔꯝꯕ ꯂꯥꯎꯅꯔꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯑꯃꯨꯕꯤꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯣꯏꯕꯥ ꯅꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯁꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯤꯁꯨ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯥꯁꯤꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯥꯔꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯕꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯤ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯛꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯄꯥꯏꯕꯁꯨ ꯀꯤꯖꯔꯦ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯅꯝꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯝꯊꯤꯅꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯀꯥꯁꯤ ꯍꯤꯡꯒꯥꯏ ꯃꯅꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯅꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯃꯣꯏꯕꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯆꯪꯕꯗ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯈꯔ ꯅꯣꯟꯊꯔꯛꯑꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯣꯏꯕꯥ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯅꯝꯊꯤꯌꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯃꯊꯛꯇ ꯄꯨꯂꯞꯅ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯏ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯪꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈꯤ ꯃꯣꯏꯕꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯕꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯗꯨꯕꯣ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯍꯦꯟꯕꯅ ꯑꯃꯨꯕꯤꯗꯣ ꯀꯞꯂꯤ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯁꯣꯔꯗ ꯐꯥꯊꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯃꯗꯨ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯪꯗꯕꯗꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯤ ꯁꯥꯏꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯗ ꯅꯞꯄꯒ ꯃꯃꯥꯏꯗꯤ ꯂꯨꯞꯊꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯌꯦꯡꯉꯝꯕꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯃꯁꯥ ꯅꯤꯛꯄ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯤ ꯀꯤꯔꯕꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯎꯅꯦ ꯇꯧꯍꯩꯗꯦꯅꯤ ꯑꯃꯨꯕꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯥꯒꯤꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝꯅꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯅꯪ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯣꯏꯕꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯤꯔꯁꯅꯨ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯇꯧꯔꯅꯨ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯗ ꯏꯊꯟꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯩꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯉꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯈꯤꯅꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯑꯩ ꯇꯥ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯔꯨꯈꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯍꯅꯨꯕꯒꯤ ꯁꯥꯏꯀꯜꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯀꯧꯕ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯕ ꯀꯤꯕꯗꯒꯤ ꯁꯣꯐꯥ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯀꯛꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯈꯣꯗꯅ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯃꯜꯗꯣ ꯍꯣꯡꯉꯤ ꯀꯥꯗꯨ ꯐꯖꯩ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯥꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯗ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯞꯂꯤꯉꯩꯗ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯀꯞꯂꯝꯕꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯀꯧꯔꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯝꯃꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯐꯅ ꯀꯤꯔꯕꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤꯅꯤ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯂꯞ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯤ ꯆꯍꯤ ꯀꯌా ꯆꯥꯔꯨꯗꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯒꯤꯠ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯗꯨ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯡꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯉꯛꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯕ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ
sak leitrabra ima amubi ingangna leye sak hapna ba hogatlingida punsiba harauna amuk senthokri amubi masana senkibado tarakli mapal yaubaga uri mapuroibana maiba tomalga loina tuna lakpa aduga masana sumangda harauna khupa khuduna lakli haidana songibado maibana punsibabu magi kada pusil tomalna sana jauba siri laitho ma tawdrabadi yaroini thawai amana nasagi mafamda wahai khara hainaba mateng panghanmani punsibana idom sako tomalna sana jauba ibungo sina lairamba yumbu adugi misingdo kau tada mafam adudagira isagi phiyamasi asumna oiraklibasi manine amubi kaplaga ahongo mafam yamna pamkhodana aina haibaga tadaba makai sana jauba yumbuna minam lambagi sauninga poklabasu akan bawai hairuba matang sade khannana mathamoi tapthana ngambada call tawduna khanganki ngamba amadi saki su laki aduga wari pumbudu ligi haidna call do thamnaki aten ba pungsada makhoi ani su laktuna maibana lai khoramba horami ponsibagi haksangdagi laijigi thawai do kauthoraktuna maibaga wari sanarami tomalna Nanggi apamba karino karigidamak nipa siya sangliba he maiba aigi thawai se ningamdaba amagi thawai ni haibadi nang khanglabra aina mahaki haksangda kaidong libase laman khumnabagi damakni kanada khumdoriba paikhomba mahaknani aigi ponsibu taibang sidagi mami samankiba ai mahak yaudunadi shanti phangba ngamloi matau karamna thaudokto thokibano hikna kaptuna wari pumba liba horakli idom sagi manakta mateng pangnabani haidana ai leiba lakhibani aina lakpa numi humni subaga kakagi mayambagi masani haiba ama lakhi mahak ni sasu yamna sai idom sa kaka lairingai dadi aingonde henjinna karisu tawba ngamdi ai sumagi mityeng do haina dabadagi manakti inthi nungaina sangdi nongmadi kakaga idom saga sorat ama yawba satkiba numini mathakta fi fauribadu loksinaba haidana mathakta kakhalakpa tanjani aisu maduda paikhomba kadagi yamna kanna law makhol tai haidana sangsinuna yenglobada paikhomba masado famungdagi onthaduna mabukto pairaga tharo onduna leirammi aina kari tawba yawrabagi haidana sangsilubani matang adudani aibu mahakna khodum sankiba nipa mana pangan kanba hen kibana ai upai leikhidi sauning mana hendana police ta kani idom sada haigani haidana phana haijaki adu haijabagi wani izat laitrabini pi aina mikuptu da kari wakhal khalamgani ai khanthaba tawdana mana bathroom da sanglingai seling phenna du isa ithanda thori thurega sijakibani adudi nang haujik kari tawba pa ipana nangi mateng pangani aina mangonda samil khara pirobagi maiba tanaduna aibu kamanung oduda phasilaga thamkhibani sahi kaya haukri aigi ningamdraba thawaya sina idom sagi manglanda sattuna hek tamjai idom sa su nipa sibu aigi thawai leiriba kaduda lehenduna mateng pangan khibani haujikti ai ining tamle aduna mabu hatpa pami phari haujikti mabu nakhut pena laman khumlo madu hekloibaga ipagi nakta lakadabani Tawayu satkrabada wari pumnamak tam Saki kaplaga Hausikti aigi ningba thungli Idom sagi laisa Nangi mateng idom sana court ki thungsinda pangba ngamdrabasu Idom sana ngamba kharadi pangba ngamle ko Ngambana Kaino nipi nangna tawribasi Nang magna Saki waraw na ngambada yengana Nang kaki nasada kaningba Siribado aigisu isani Nangna nangi imari nasa nungsibagumna aisu aigi imari isa nungsi sikibadugi khajikta oirabasu langlalangjin puthokpiramlabadi asumna aina tawribasi tawramloi masa mathanda sijabana te khangna nakhoigi imungna ngamsinaba hotnakhibani sanga leiba imung oibana nakhoina ngamkhibani haujikti lairaba sanga leitaba aikhoigi matam amu yawraklabani ipuroiba oirabasu nasa leitabagi awabado khangange haidana ngairibani Somdana paikhomba magi kada nungaina tumdi masadi khangba natti sakhina lakpa numitta mahaki jantrado
ꯂꯧꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯇꯥꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯊꯑꯣꯏꯔꯨꯗꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯣꯊꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯇꯦꯕꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩ ꯒꯝꯂꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯀꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯝꯕꯗꯤ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯕꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯗꯦ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯅꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯈꯪꯊꯣꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯃꯃꯪ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯏ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯁꯔꯨꯝ ꯆꯪꯅꯤꯡꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯇꯣꯞ ꯐ꯭ꯂꯣꯔꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯒꯝꯂꯥ ꯑꯀꯥꯏꯕꯗꯨ ꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯇꯣꯞ ꯐ꯭ꯂꯣꯔ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯐꯪꯂꯤꯕꯗꯨ ꯊꯥꯕꯜꯁꯨ ꯐꯕꯅꯤꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯟꯗꯕꯤ ꯁ꯭ꯋꯤꯠꯆ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯋꯥꯁꯔꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯆꯤꯜꯗ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯁꯕꯥꯟ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯃꯃꯩ ꯈꯪꯁꯤꯡ ꯁꯤꯡꯏ ꯃꯈꯣꯡ ꯍꯥꯝꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯗꯨ ꯀꯥꯎꯕ ꯃꯈꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯐꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯉꯛꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯍꯣꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯒꯨꯂꯤ ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯦꯔꯥ ꯍꯦꯟꯗꯦꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯄꯪꯎꯗ ꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦꯍꯦ ꯑꯁ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯔꯥꯛꯇꯅ ꯌꯥꯅ ꯃꯈꯩ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯍꯤꯞꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯣꯡꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯐꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯈꯤꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯁꯦ ꯂꯧꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯝꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯏꯁꯦ ꯁꯦꯒꯥꯏꯕ ꯃꯈꯩ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯗꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯤ ꯆꯦꯟꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯐꯝꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅೋ ꯀꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛ ꯊꯨꯅ ꯀꯥꯎꯏꯗ ꯑꯩꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯅ ꯍꯥꯎꯅ ꯁꯔꯥꯛ ꯇꯝꯈꯤꯕ ꯂꯥꯏꯖꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯏꯖ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯖ ꯑꯩ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯡꯃꯥꯡ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯃꯅ ꯂꯥꯡꯒꯣꯏ ꯆꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯏꯃꯥ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯌꯣ ꯅꯆꯟꯅꯤ ꯀꯟꯕꯤꯌꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯌꯣ ꯅꯆꯟꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯨꯔꯅꯤ ꯁꯣꯔ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯤ ꯏꯃꯝꯃꯝꯅ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯥꯟꯕꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯜꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯟꯕꯗ ꯇꯣꯞ ꯐ꯭ꯂꯣꯔ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯂꯧꯈꯠꯄ ꯌꯥꯗꯅ ꯄꯥꯏꯊꯦꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯏ ꯆꯥꯏ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨ ꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯩꯕꯥꯛꯇ ꯊꯥꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ ꯃꯥꯏꯕꯁꯨ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯩꯕꯥꯛꯇ ꯊꯥꯕꯤꯈꯤ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯁꯛꯀ ꯎꯅꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯄꯥꯝꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯊꯥꯒꯠ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯃꯥꯏꯕꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯝꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯕꯨ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯨ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯐꯪꯈꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯔꯦꯟ ꯑꯃꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯇꯝꯊꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ